Әли, бәли итергә ал бишеге бар уның. Илағанда бәүетергә өләсәһе бар уның. Әли, бәли итер ул. Мәктәпкә лә барыр ул. Тырышып һабаҡ уҡыһа, эй, ғалим булып китәр ул. Өләсәй. Эй, улымды. Ай, ғүмер. Үтәһендә, ай, үтәһен. Өлкән улымдың оло малайына килен төшөрөп, Хоҙай миңә өсөнсө быуын ейәнемде лә күрергә насип иткән. Аллаға шөкөр. Бына бишек бәүтеп ултырам. Ай, хәтер тигәнең. Килен бит миңә мейескә икмәк тығырға ҡушҡайны. Инде. Ҡабарып беш, уңып беш. Ҡалҡып беш. Туғандар килер, балалар килер, туған-тыумасалар килер. Иҫән-һау, бергә-бергә ашарға язһын. Уф, минең ҡулым түгел, Ғәйшә, Фатима ҡулы. Әйдүк, әйдүк, әйдүк. Хәлдәр бик яҡшы. Әйҙә, түрҙән уҙығыҙ. Әйҙә. Эй, улым да ҙурайып киткән икән шул. Эй, хәлдәр. Бик әйбәт хәлдәр. Үҙегеҙ ни хәлдә? Әйбәт, яҡшы, әйбәт. Фатихаң киң булһын. Эй, амин, амин. Мәжлестәр булып торһон. Амин, амин. Бәбәйҙәр тыуып торһон. Шулай, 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 шулай. Бәләктәр ҡушылһын. Әйе, шулай. Бәбәйгә исем ҡуштырырға булғанһығыҙ икән дә. Әйе. Намыҫланып ҡарау беләсең. Шулай, шулай. Бик яҡшы, бик яҡшы. Оло улымдың бәпәйенә исем ҡуштырырға булдыҡ. Ул үҙенең иптәшен дә саҡырҙы. Улар бергә уйнап үҫкәндәр икән. Беҙҙә ҡыҙ, уларҙың малайҙары тыуҙы. Һин шул малайҙың да кендегенә әйләр әле. Эй, әхирәт, әллә нисә бәпестең инде кендек әбейе мин. Бәбәйҙәр ни тыуып тора? Тәүфиҡтәре менән тыуһындар, үҙ бәхеттәре менән тыуһындар бәпестәр донъяға. Ул бәпәй тыуғас, килмәгән кеше ҡалмай. Әйе, шулай. Күстәнәстәрен ул бауырһаҡ, ул ҡоймаҡтарын тотоп килә торғандар. Әйе. Алданыраҡ килдем әле. Яра, бик яҡшы булған, бик яҡшы. Килен ҡайҙа? Һыуға киткән. Эй, Аллаһу, Аллаһу, кәзәләрҙе тауға ҡыу, тауға ҡыу, тауҙан ҡайтһа, һыуға ҡыу, һыуға ҡыу, һыуҙан ҡайтһа, һау ҙа ҡыу, һау ҙа ҡыу. Бәпесебеҙ йоҡлаһын, сәскә ашы муртлаһын. Йоҡлап китте шикелле. Ай, килен килә. Инде килә килеп киткән икән. Һаумыһығыҙ, әхирәт апай. Хәлдәрегеҙ нисек? Бына килен, кеше Кеше-маҙар килмәгән борон килдем әле. Ошо ҡыҙыл бәүҙе бәпесеңдең ҡулына бәйләп ҡуй. Ярар, ярар. Эйе, бына ошо ҡортбашты башлығына тегеп ҡуй. Күҙ тейә күрмәһен. Эйме? Кибеттең апаһы килгәндә ҡарағайны. Илап тора. Ана шулай. Ахыры уның күҙе тейгән шулай. Әйҙә килеп әйҙә. Мин шунан күлдәгенең һүрентеһен урланым әле. Яҡшы икән. Хәҙер ни Төҙәтеп ҡуйырға кәрәк. Туй башына булғанда төҙәтеп ҡуйайым әле. Әйҙә, әйҙә. Әйҙә. Үҙең ҡара ҡаҙан аҫтына китһен. Ҡара күҙҙән, ҡара күҙҙән, зәңгәр күҙҙән, күҙ, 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 күҙ. Әй, күҙең ҡара ҡаҙан аҫтына китһен. Күҙ, күҙ, күҙ. Хәҙер тынысланып ҡалыр инде. Шулай инде. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Бәбәйҙәр килгән. Бөгөн бик ҡыуаныслы көн. Сөнки бөгөн бер көндә донъяға килгән сабыйға исем ҡушыу байрамына йыйылғанбыҙ. Шулаймы? Шулай. Элек-электән йола буйынса ҡыҙ балаға өләсәһе исем уйлап тапҡан, ир балаға атаһы исем уйлап тапҡан. Ә һеҙ ниндәй исем уйлап таптығыҙ? Минең улым Мостафа була. Бик һәйбәт, бик матур исем. Әҡлимә исемле ҡыҙ булыр. Беләгемде талдыра. Бәләкәс кенә булһа ла, күп егеттәрҙе хайран ҡалдыра. Матур исем. Ҡалдырыр. Ата-әсәңә шәфҡәтле бул, олоға кесе бул, кесегә оло бул. Уң ҡолағыңа аҙан, һул ҡолағыңа исем. Исемең Әҡлимә булыр, исемең Әҡлимә булыр, исемең Әҡлимә булыр. Исемем Мостафа булыр, исемем Мостафа булыр, исемем Мостафа булыр. Әйҙәгеҙ, шуға доға ҡыла берәйек. Аллаһ. Балаларыбыҙ исемле лә булды. Бүләк бирергә ваҡыт та етте инде. Һау булһын, балаҡай. Тәүфиҡле булһын. Ҡыҙ балаға. Һау булһын. Тәүфиҡле булһын. Булдымы? Әйҙәгеҙ әле шуның өсөн тағы бер төҫлө ебәрәйек. Аллаһ. Бик хуп, бик мәслихәт. Атын мин бирҙем, йәшен Алла бирһен. Балаға исем ҡуштыҡ, донъя киҙәгенә ҡалды. Шулаймы? Шулай, шулай. Эйе, бик тә шәп, бик матур исемдәр һайлағанһығыҙ. Беҙҙең ата-бабаларыбыҙ ҙа элек мәғәнәле исемдәр ҡушалар ине. Шул ғәҙәтте ташламауығыҙҙы хуплайым. Ҡалғандарға ла ошо теләгемде теләйем. Исем исеменә тап килергә тейеш. Ер-һыуға, тәбиғәткә бәйләп, Айһылыу, Көнһылыу йәки Урал тип Тыумыштан миңле була. Миңлебикә, Миңлеғәли, Миңлеғол тип ҡушырға мөмкин. Ата-ана иш булһын өсөн Ишбирҙе, Иштуған тип ҡушҡандар. Бына исем ҡушҡанда ошоларҙы иҫтә тотһағыҙ, һеҙгә рәхмәтем сикһеҙ булыр ине, йәш быуын. Исем ябай ғына түгел атама, уға киләсәктә өмөт бағлаған, ата-әсәһенең һөйөүе һалынған. Иҫтә тотайыҡ шуларҙы. Шулай шул, шулай. Мин, мин Ләйсән, Ләйсән ямғыры булып яуа, сарсаған күңелдәргә. Рәхмәт ата-әсәйемә, матур исем биргәнгә. Ай, ай. Минең исемем Арыслан. Арыҫлан, О, ай, бик батыр матур. булыр. Шулай бит, шулай булыр. Килендәр, әйҙәгеҙ, ҡорҙо ҡуйырға ваҡыт етте. Эйе, шулай шул. Килен кеше дәртле.